Viimased päevad on toonud ärevaid uudiseid. Meie kaitseseisund on järjest nagu hämaramas olekus. Esimene teema on see, et Ukrainast tuleb Vladimir Zelenski suust siis jutt, et kuna Venemaal on interneti takistused, võib see olla seotud sellega, et mobiliseeritakse sõdureid Eesti ründamiseks. Mida te selle peale kommenteerite? Ma kommenteerin nii, et kui Venemaal tõepoolest mingi mobilisatsioon toimub, siis mobiliseeritakse eelkõige Ukraina ründamiseks. Sest et Ukrainas on ikkagi venelastel läbimurre saavutamata, Donbass on endiselt vallutamata. Donbass on ju see, mis on selle nende spetsiaalse sõjalise operatsiooni eesmärk. Nii et ma arvan, et kõigepealt peaks Zelenski minema peegli ette ja rääkima seda juttu ise endale. Et mobilisatsiooniga mobiliseeritakse Venemaal inimesi Donbassi lõplikuks vallutamiseks. Ja Balti riikide, kui me vaatame ikkagi siia piiri taha, siis siin mingisuguseid vägede liikumisi ja koondumisi ei ole. Ja kuna on täiesti ilmselge, et Putin peab, täpsemalt küll siis Venemaa välisministeerium, Kreml oma eriesindajatega peavad kulisside taga ameeriklastega suure geopoliitilise jagamise läbirääkimisi. See hõlmab Kesk-Aasiat, see hõlmab Kaukaasiat, see hõlmab Kuubat, see hõlmab Iraani, see hõlmab Kaug-Ida. Siis niisugune purukene nagu Eesti ei ole praegu malelaual see nupp, mis tuleb kindlasti ära võtta. Nii et niisugused hirmutamised on Zelenskile vajalikud lihtsalt selleks, et hoida seda Euroopa toetust Ukrainale endiselt samal tasemel vähemalt nagu see praegu on, aga võib-olla isegi seda taset suurendada. Et see on täiesti propagandistlik niisugune infooperatsioon, mille eesmärk on mitte hirmutada konkreetselt Eestit või täpsemalt öeldes mitte rääkida tõde sellest, et Eestit rünnatakse või Balti riike, vaid tegelikult anda signaali, et te peate meid ikka endiselt toetama, kui te tahate, et me teie eest edasi sõdime. Et seda tuleb täpselt nii võtta. Ja teine ärev uudis on see, et Ameerikast siis Pete Hegseth on helistanud meie maile ja öelnud, et on relvahangetega nüüd niimoodi, et nad viibivad, sest neil on käsil omal sõda Iraanis. Et kui muret tekitav see on? Ei, see ei ole muret tekitav, sest isegi kui nad ei oleks öelnud seda, ega need relvahanked jõuaksid siia ikka, ma ei tea, mitme aasta pärast alles. Mitme aasta pärast on see Iraani sõda kindlasti ammu lõppenud. Mina tõlgendan seda ikkagi puhtalt poliitilises kontekstis ja sellega öeldakse meie praegusele administratsioonile, et teie olete võtnud selgelt Trumpi ja praeguse Ameerika administratsiooni vastase hoiaku, varjamatult lähete kaasa Trumpi ja praeguse administratsiooni vastaste laimukampaaniatega ja kui te arvate, et te olete meil formaalselt liitlane, siis te oletegi meile formaalselt liitlane, aga tegelikult me teile relvi ei anna. Otsige mujalt. No, meil on ka uudis sellest, et see mujal võib olla Ida-Virumaa, sest sinna türklased kavatsevad mürsutehast, kuhu siis tööle võetakse kuulu järgi 1000 inimest, et kui palju sellest meile võiks abi olla? No kui palju oleme kuulnud igasuguseid uudiseid sellest, Pärnusse pidi tulema NATO mingisuguse üksuse staap, jutt on kuidagi ära kadunud. Siis me uljalt valmistame ette Pärnumaale sinna, mis järved need on seal, Tõhela ja Ermistu järv, kuskile sinna kanti mingi tohutu sõjanduskompleksi rajamist. Ka laskemoona peaks tootma hakkama ja ma ei tea veel mida. Siis on meil ristil Läänemaa ja Harjumaa piiril enam vähem on samuti mingisugune suur kaitsetööstuskompleks peaks tulema. Et muudkui tuleb, aga midagi ei tule. Et kõik see on ju tohutu pasunate puhumine, millel reaalne kate on võib-olla mõne protsendi ulatuses ainult. Ja neid infooperatsioone on vaja avalikkuse ajude pesemiseks selleks, et õigustada seda meeletut raha, mis on kaitsekulutuste peale praegu huugama pandud,
raha on kuskile läinud, aga väga vähe on vastu tulnud. Jah, mingisugust laskemoona on tulnud, mingisuguseid torukesi on tulnud kompenseerimaks seda, mida me kõik oleme Ukrainale ära andnud, aga ei ole siiani ära kompenseerinud. Ja täpselt samasuguse skepsisega suhtun ma sellesse Türgi mürsu tootmistehasesse, kus juures, no ma ei kujuta ette, mis hiigelkompleks see peab olema tänapäeva tehnoloogiale vastavate masinatega, mis vajab 1000 inimese tööjõudu. No ma ei tea, teise maailmasõja ajal olid sellised kompleksid kuskil Ameerikas ja Suurbritannias, mis tootsid laskemoona, kus olid 1000 ja 1000 inimesed tööl. No ma ei tea, suhteliselt kahtlane lugu.